Nggak biru ya kaki gua. Kenapa Dani? Waduh, siangan gua. Aduh, siangan lagi gua mau ke warung. Si Rafe kagak ya? Eh, lu ikut begitu lu. Semangat gawe lu. Gawe lah. Gawean sih lu. Warung jaga lagi jam segini siang-siang lu. Astagfirullah, kerja bersemangat. Iya, Numpang males-malesan. Lu mau gawe sikat gigi lah. Sikat giginya Adrian tuh telan semua odol. Bau banget. Gimana? Hah? Set deh. Lu gawe apa sih lu? Mau tahu aja lu. Gila. Gua mau ke balai dulu bentar. Ngapain? RGU. Ya udah sono. Mau kasih gua habis. Set deh, CPA. Dah, Gawe doang. Lu gawe apa lu? Au ah. Ah, mendingan gua aja ke warung duduk doang enak. Ah, mandi dulu gua. Itu dong lu. Kenapa? Nongkrong sini. Kan enak ada kopinya kalau ada lu. Iyalah, sama orang aja. Lu juga lu. Ngapa? Main tiang listrik mulu lu. Ini gue main ke balai. Jarang nongkrong lu. Numpang ngopi sama ngerokok. Numpang. Ya. Gua mah numpang aja hidup gua. Nongkrong sini orang mah. Ngapa? Biar ngapa? Apa tuh lu duduk? Kagak nongkrong. Belum kepikiran. Kawan, Ya, kawan. Hebat lu, Ding. lu udah pada kerja? Belum. Belum sih. Emang lu Kerja udah kerja? dong ya, pakai tos nih. Kerja gua udah. Iya. Lu nggak setelan minggat itu mah. Iya. Udah minggat Kerja rumah gua begini. Minggat. Masa timbang bawa tas udah kerja ya? Iya. Ngombe nih pasti nih. Ya. Oh jelas. Iya dong. Hidup lu nyusahin orang lo. Hebat Kerja, lu, Ding. nyari duit. Buat Jumawa. nafkahin diri. Nasihatin, Ding. Gimana sih lu pada? Nasihatin. Lu udah lama. Baru nih om bocah namanya. Ceban minjem om. Hah? Minjem ceban. Buat Lagu doang lu. Lu mau kerja. Ya buat ongkos gue minjem dulu. Ntar kan bisa gua ganti. Gua udah begaji, Ung. Gajian tanggal berapa lu? Tanggal 5. Sekarang tanggal 4, besok ganti berarti ya. Lah gua baru kerja udah bisa ganti aja. Lu langsung gajian. 3.000 doang itu. Kerja. Iya, Ah, lah, ajak lah. dong. Ah. Tahu. Tas kayak batas. Dah gua kerja dulu. Ya. Ya, dekin orang minjem duit. Tahu. Cabut ah. Emang nggak lagi. Buset tinggal sebatang. Rokok tinggal lu. Ah, elah. Yaudah tuh. Cabut gua. Makasih, Om. Tuh, buat lu. Siangan gua. Bu, ini roti berapaan nih, Bu? Yang mana ya? 3.000. Oh, rasa coklat ya. Tadi siang saya mau cerita dong. Tadi siang kan saya tidur ya, Bu. Terus saya mimpi. Mimpinya? Masa saya mimpi digerayangin kolor hijau? Masa? Aneh banget kan, Bu. Masanya, makanya kalau cewek-cewek jangan tidur siang, Neng. Ya, namanya orang ngantuk, Bu. Yaudah, Ya, kerja kayak dulu apaan kerjaannya? Wah, geger nih kampung gua nih. Gara-gara kolor hijau. Assalamualaikum ya ahli kubur. Om Jeger. Mampir, warung. Wih, mampir. Aduh. Emang gua jeger. Bang, kopi dong. Kopi. Bikinin Berapa? satu. Lu satu. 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 Satu nih berarti. Kopi doang. Kopi. Sama rokok. Sama rokok, rokok berapa? Satu. Rokok satu lu. Satu. Berarti dua. Satu. Kaliang sabun hari nggak pernah berhenti kaliang nih. Mana belok lagi. Rada susah disapunya. Maaf ya, daripada keberisikan. Emang begini adanya. Gimana sih? Satu. Satu. Lu satu. Satu. Nih, Satu. berarti dua. Satu. Lah, Kan beres sendiri. Kopi satu. Iya. Lu kopi satu. Iya. Rokok satu. Iya. Lu rokok satu. Empat jadi. Lu bikinin dulu ya. Ya. Nih. Wash. Waduh. Aduh. Makam tuh harus kita rawat. Biar selalu bersih tempat istirahat. Jangan sampai kotor, jember. Paham kagak? Paham. Oke. Bagus nih makamnya nih. Wah. Cobain apa nih gua? Wangi banget lagi. Simpen ah. Kali ini pertanda gua diterima kerja di sini. Mahal kali ini makam nih. Lah, kuburan gua ntar gimana ya? Gini kagak ya? Harus kita rawat, ingat, ziarah emak baba kita yang udah kagak ada. Tengok-tengokin. Fatihah-fatihah dari rumah kek apa kek boleh. Ila hadrati khususun almarhum. Begitu. Karena sekarang mah pada main gaple segala macem, pacaran. Ya. Gak apa-apa deh gawe begini dah. Berkah. Bang Jali, koreknya mana Bang Jali? Ini korek. Lah, lu pada anteng-anteng aja. Emang apa, Emang ada apa? Tadi gue liwat, mama pada ngegosip. Katanya ada kolor hijau. Loh, iya. Iya. Iya, korbannya si Leha. Diapain dia? Dianu, nggak tahu dianuin apanya. Dianuin. Pokoknya dianuin. Lobangnya kali dianuin. Iya kali ya. Dianuin dikerukubin. Enggak. Terus ah, lu mah goblok bercanda mulu. Pakein. Ini masih serius nih. Itu kapan? Ya diapain ya? Kalau Kemarin, seminggu yang lalu gue lewat. Cuman gue lupa ngasih info nih ke lu. Ini lagi kejar-kejar nih. Iya. Kalau hijaunya ganteng. Mana gue tahu orang Leha dong yang lihat lu tanya orang ada. Lobangnya Leha disemutin. Bukan. Dianuin kolor hijau. Kalau hijau ngapain sih? Ah, Nggak dia tahu. ngapain? Gue bingung. Gua Coba nyari kalau kolor merah bisa. kolor hijau doang ini mah. Gua pakai merah. Ya, bukan. Enggak, bukan. Bukan. Gua merah juga. Gue nyari bambu kuning dulu ah. Buat apaan? Nenek gue takut digituin. Hah? Emang punya nenek masih? Masih punya alhamdulillah. Iya. Yaudah Jul, hati-hati. Eh, serem juga ya. Iya. Kalau hijau lu tahu nggak sih? Apaan sih? Apaan sih emang itu? Nggak tahu. Celana bola kali ya? Ah, pemain bola. Pemain bola gimana ya? Celana bola. Persebaya kali ya? Wah, bahaya juga nih kampung kalau gitu ya. Eh, gimana kalau kita ngeronda ntar malam? Bang Jali. Tapi beli jajanan di warung gua jangan lupa. Iya, Nah, itu udah tenang. pasti. Ngerondanya di balai aja. Oke, gua inin barang ke sono. Bayar siapa nih? Lu nanti gua udah sodorin rokok, rokok, kopi, kopi. Kagak ada yang bayar. Tenang, tenang. Si Jeding udah kerja. Iya. Oh iya. Iya. Dia aja ya. Iya. Sekalian ajak dia. Yaudah, iya ajak. Di malam berangkat nih ya. Berangkat. Ya udah lu kabarin gua aja dah. Ya. Ya. Di gua ke sono. Udah sore nih. Waktunya pulang. Wah. Ah, ribet dah, begini aja ah. Ah. Sendal gua. Mau buat melatih dah. Ah, masih gitu apa? Assalamualaikum Bu Haji. Waalaikumsalam. Bu Haji, saya pamit ya, udah sore nih mau pulang. Udah, Tong. Udah. Ya, terima kasih banget ya. Iya, Bu Haji. Udah bersih. Udah, Bu Haji. Udah, terima kasih banget ya. Ya, Bu Haji. Nggak enak. Oh. Pahit, najis. Jadi jangan minum lagi. Ini apa sih? Kopi lah, kan gua sediain buat lu pada ngeronda nih malam. Eh, ini gimana? Kalau hijau. Makanya ini ya. Buset. Udah 3 hari nih kita. Kagak nemu-nemu ini ya. Lu kabar bagaimana sih, Jul? Oh. Kemarin gua dengernya begitu, Bang. Eh deh. Beneran Kolornya hijaunya hijau banget apa hijau apa? Tapi orang jangan ngomongnya begitu. Ngomongnya bagaimana? Bayangin genderuwo kolor hijau katanya. Tinggalin kolor hijau. Gimana kalau kita pindah ke rumah Leha? Nah, kopi gua gimana ini? Siapa yang mau beli? Sambil Sambil kita- aja. Sambil, Kan lu iya, terus sono. nih. Udah jangan pada beli dah. Jadi Aku kopi jual lagi. traveling, Bang. Ya, Kopi traveling, Jangan, Bang. jangan, jangan. Bagi apa tuh? Satu. Udah. Lu apa itu? Kopi. Mau kan apa mulut lu? Nah, ini mah gua dari rumah gua. Gua dari rumah. Laper. Emang apa kalau bawa dari rumah? Iya. Lah, gua kagak ada yang beli jajanan Ya, gua. ntar gua beli kalau malam Gimana nih? Ke rumah Leha. Kita ke rumah Leha aja. Ya, yuk. Ya. Yuk. Kali Kita aja pantekin, tuh ya. kalau kolor hijau situ lagi ya. Iya, benar. Iya. Ya. Kan ayo. Kan gua mau minjem kolor ya. Lu mau memperkosa juga? Sete. Kenapa? Kita meronda begini-begini bae dah. Emang bagaimana? Nungguin apaan ini? Jul, kok muka lu merah, Jul? Jangan diajak lagi nih. Iya. Si Leha panggil lah minta kopi. Kopi lagi lu kagak lu bawa, rumahnya Lah rapi lu banget. kagak pada kagak mau beli. Lah beli sih. Beli sih. Lalu beli siang doang. Lah gua udah bawa duit ini. Tadi sarapan dari rumah. Sarapan dari rumah. Lu begadang sarapan dari rumah. Ah, lu. Pakai bocah SD. malamnya. Ah, iya. No, apa no, no, no. Mana sih? Masih mana? Kagak tahu apaan. Goblok. Goblok jelas lu. Rada rabun mata gua kejauhan. Coba picak sebelah. Biasanya jelas. Eh, no, beneran no. Oh, no, no. Saya gua. Percaya gua. Sumpah bego. Kagak percaya. Demi Allah, demi Allah, no. Lah iya. Oh, no, orang mau lewat. Orang mau lewat ini mah. Oh, orang mau lewat. Oh, iya, iya. Siapa? Ayo, ayo. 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 Ah, beda. Lah, Abang Leha. Iya, Abang Leha ini. Iya, Abang Leha. Gua kagak kenal ya. Abang Leha. Tadi Abang Leha. Gede banget. Ini apaan sih? Eh, no, beneran, no, beneran. Kok iya sama-sama. Yuk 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 yuk. Hijau banget kolora. Kolora hijau banget. Kampung jadi sepi amat ini. Gue tinggal pergi doang, gawe. Emang ini kopi juga nih. Coba lihat. Coba lihat. Woi. Woi. Kalau di dulu ya. Kalau di dulu ya. Gua jeding. Oh iya. Kolor hijau. Kolor hijau. Kolor hijau. Yang pakai kolor hijau siapa? Yogi. Wah. Yogi. Lu kalau hijau. Bukan gua nih dia nih. Tuh. Katanya ada kolor hijau. Kolor hijau nih. Lah kan lu yang ngomong kata nih kata Panjul nih. Panjul nih. Kolor hijau. Mimpi. Oh.